Kalum Karbi Anglong. Pini do ke alo arje kemenei abangpi alangli men ke lahenlo. My name is Rupali Timungpi. I'm from Bolong Tamaji. Rupali Timungpi pen nanglitum chinine tahai. Alangli ke arje keme along chepahaidun abangpi lo, mate Miss Karbi Anglong pho angdeng 2020 alangli ke chengsi anong-e kehaidun abangpi lo. Rupali Timungpi alangli arje kemepik abangpi, lasi ongdung atum alangliphan aning chingsamang dopik. Lasi itum Karbi Anglong arat alangliphan kechini kangtung atum dokok tahai. Alangli chor komatlo, mate alangli a-boyfriend komatlo pute lake komat-jok ta kalilo. Karbi Anglong pen onam chethangklong chepajan abangphu mate acting theknei actor alangli men ke Bipul Terang. Bipul Terang henlo alangli chorlo mate alangli boyfriend iklo. Rupali Timungpi alangli ke fashion show along det kali alangli chepatedun. Alangli ke itum Karbi Lamarjan along seme alangli chepajandun iklo. Alamarjan men ke lalo Artu. Lapen Karbi alunjir sitame alangli lundunlo. Alunjir men ke lalo Poho. Labangso alunjir alangli lun rapet abangphu men ke lalo non chethangklong itum Karbi Anglong pen asi kejumi nai lunsepo. Alangli men ke Bijoy Lekthe. Bijoy Lekthe pensi labangso Poho alunjir alangli lun iklo. Nangtum Rupali Timungpi aphan nangning chingsamnei mate arje kemenei abangpi ik pute nangtum labangso Alamarjan aphan like nangpidun iknon. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen onam chethangklong a-video hai mate actor actress video lang virte nangtum handshake channel lo.